Hastio laibu marukjak cibri mutai ter paimani yagulo nuyung mawo ker mutai rijaka ker engkha siri sitini simino tiprasa bosangrok kami khungsa hayake ba amchai rugui ker mutai rijago kami hamkraini bagai ashalo khongbo yorjago kami bukugo kamini borok simino habuimano ashalo sikang jorarogo ker mutai hordi porose rijago jorani fero tabu shalono khlaijago Nuyungmani kermutai khlaithani hasteni Montri Okra Dr. Manik Sahabo thangai khulungikha